mong mong din. Nan su ta lo din. Kei kha chu warning pi tang chi nom na sa na chi. Ipa ka khol la do din sei sei jing. Ka hal li din ei chu. Sam van am chi hi. A sa e. Na lunghang ngam na. Mi ta na bol ka lunghang chu kyo. A lhagao chen pui ta ya na koi ham. Hin pui lut ta. Hin pui lut ta, hin pui lut ta, hin pui lut ta. Lhagao Satan in a control thei. Ama hi nam ta lo a cha ta chu gucha ding la cha ding a jo jo sei di va ding na. A chu na hon na lung dong ke di chu. Iti ham ka nao hi amai ta pui kiti ve to. Ahivang cha lhagao cha pui doh thei di va kiging cha lo. Ka nao lhagao hung lut tam. Nan la lut nu ta. Ka la lut tai. Nan tohkha kidam a hinkho sei ta. Na tohkha ta lo din na. Na tohkha kit ta lo diu na. Lhagao hung lhung ta chu na. Mi lhagao ho na hen uva, na guchat sah uva, na lachat sah uva, na kikhailih sah uva, a lhagao na hen u. A pengthah lou ho na le. A pengthah ho na bol thei uvam. Ka bol thei pouve, hiche chu pengthah ding number one Christian. New born chu very important, eiho a ding a thupi pen chu chu ta chu. Pengthah teitei ding. Hiche lhagao hi Pathen thisan a chohdoh sa chu. Nan sukha kidam sei ta. Hiche lhagao hi nan puidoh kidam sei ta. Anao teni la na tohkha dam. An sung mite apa jong anu khat cha cha nan toh. Nan tohkha kili ka lo dam sei ta. Ka tha di na. Khat vin vate chi lhagao men vate chung lang khat vin. Holy Spirit, hallelujah. Amen. Touch in the name of Jesus, touch. Amen. Amen. Nomam, praise the Lord. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Nan sukha kidam sei ta. Na sukha ta lo ding. Na thil a mit khat vin vetsah kit uvo. Oh, Jesus. Oh, Jesus, Jesus. Chung langa ipi na mu am? Vantil ho. Hallelujah. Holy Spirit, thank you. Na het chu na le. Na dalha mang kei di na. Na kihet nam. Avel a hinkho sunga nan tohkha ta lo di. Nan tohkha kili ka lo di sei ta. Ka hal lih diu hi jing. Kion thanei na ka nei lou Jesu mina o. Nang bou nei ta ja lhau te na. 30 mo te kihal lih ta. Ale tha dan diu ta ma jong na. That tau te na. That dan lou te. Lha pou te lungset ngai. Jesu. Okay. Touch in the name of Jesu minin, Jesu minin. Jesu minin, Jesu minin. Thisan in, hallelujah. In the name of Jesus. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. In the name of thita. Thita, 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 Jesu thisan. Kan hal ta. Kion thanei na kan nei pou Jesu hal ta. Oh. Okay, okay, okay. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Touch. Okay, hallelujah. Praise the Lord. Okay. Amin ipi ham ba? Ha? Mang, Mang, hello, Mang, Mang. Tha lai nei, ma bai tho, tho. Tho do. Lai hoi lai ha. Lai na he nam. Ke yong ke yong. Nang na he nam lai mun na he nam. Le le tu na he nam. So na he kha man ta. Ni he nam. Chu ko ha. Na pa ama ko le. Na he nam. Na he nam. Lai nong na he nam. Lai nong nam na he nam. Ti ba don lit ta na ma re. Lhagao a chom a kihen a, gu jong gucha ding, sei jong ngai talou ding, jamdoh ding, gamla a kaphah ding. Oh my God. Ha? Na jam na sei, na jam a mun, hoilai mun a na mo. Muthim la anam ji. A lhagao koi na mu. Muthim la kam ji. Muthim na anam ji na. Ala ta he va am ve lo. Hoilai nam tam na ta ko ne tam ta he. Ta ni dang lai nam bang a nam tam. Thil ho na mu thei ja na ta sai na ja thei ta lo na. Suat tam ji chung. Suat ta. Ama atahsa nei vang chun kajang thei tapoi ti chu. Min ajah ta. Lhagao chu ahen uva, atahsa imo na jah u ta. Nang nadei banga najah thei talou. Kho nahet ji. Nanamna chu hoilai a nahet ji a? Hoilai muna ama nahet ji a? Ama. Thil bol kabol lou hung eibolsoh ji a. Nahung kou ji na. Ipi pi nabol ji a, nabolsah ji a, ipi nabol da pen ji a? Kabol da pen. Lou ho bou eisoh ji. Lou, ipi lou? Lou inehsah jing, amun a vah u ta chu. Lou a het ho, ganhing ho pou, lou ho pou nehsah u, thamthei ho pou nehsah u ta chu. Ahile mi thil naguh ji nahet nam? Nahet lou, avang, avang kila hung thim jin tin na. Chomkhat vang hung thim jin chu jong hung vah kit jin. Hung thim jia jong la hung vah jin na. Ho hen, ati ba. Pathen natahsan kha chu mi vangpha ne. Jia mi de natahsan da kha le chun tuna nacha nachan dei ta. Jia nilhah baro a nacha chu amang ding ta chu. Aboina hung sot ta na masa na ro jeng tong pi na. Lhai jat ho tabang chi tam? Tukum. March la. Sot nailou, March a pat ta. April, May, June, July. Ata nacha lha nga lha gup nata sot nai pun. Dei a thi kon chat tai. Nalungdong tho mai ti hilou di chu na. Kidang nasam ta chu namit tah a namu a. Ipi ham bol thu tabang um nasam. Ali tao dan u ti ti nasam. Namit tah a namu chu na. 100% Pathen natoh nahi bou chu. Alhagao a hian hung tha am chan namu chu la. Iti am na. Ipi amu am, ipi asei am nahet soh kei chu. Achi min adam tai tin khat le ni nan pho le na, nasei lep dem Pakai. Asei lep ata ma ta. Nidang phat dang a chun na. Ji na pia hi adan lo mi tampi um in na. Ni na kei a ding ang ka first time ahi in. Ni jong le mi koma chun hiti ka ti ma chu ka ti poi. Ni jong le tua ka mit ta ka mu hi. Pathen ka thangvah na. Amen. Amen. Praise the Lord. Chai tabang chan thil nu ta, cha hing do ta, hija he chen thei lo. Nei chu la ngol mo mo nei ta chu. Na chi na le. Midang ho na kitho thu ra na gel ji ji ka. Na la video ana ve nu huna kitho thu na gel ji chu ta im chan chu na he chu la la hung thi na lai. Life jong hung tan ji na lai am dan chu ka ti. Hiche kikap lo na pi ni ki, kisei phat na kikap hi le. Ama tabang a boi khat jong na mu a hung na dinga kikap chu lai. Keiho kisei sang ra kikap ni. Na tia, nang jong na mu ja chu na hung chu. Na kipa am na nao hin lo. Ka ti lo le hin ko kichai lo. Mun khat na lhagao a hian lo. Jing na kha da ma pui lo. Khai ni ta. Alung jong pi pu ni. Alung na mu ta. Lung na sa pu. Lung mu sa. Alhagao le tahsa ni khan sa ta. Ha. Thil hon na hen uva na, na muthim la ka, thil, muthim la nga na ka men na ti chu la na, thil hon na hen u ta chu. Pathen in tuna na huhdoh, na pa te, na nu ten Pathen na tahsan jal a, na hen nam boi. Pathen na huhdoh, na kipa am, Pathen ding sa. Na lungthim a, na taona mol na nga, cross mol na nga chi ding ma. Ha? Oh, cross mol lang chu hung pui ding am, sa het ta chu. Alung a het ta chu. Na hung pui ding a mi um na het na. Kichi dan dan chu ka ta ho het ta chu. Abang a lungthim a cross mol lang a kon a hung pui ding mi. Ama la ma kihuhdoh jou lou ta chu. Na pa koma na sei lou. Bong tin hin na. Chomkhat ma chu kahung pang thei ji da chu. Chu kahung pang thei ji chu na. Kana seipi ji chu. Ka bila na. Chu mo langa eipui gu ta ve ti ho na. Aso nu ta ta seisah lou chu haham thei lou a pao dang dang ko hesah ji uva asuhboi u ta chu. Cross mol lang chu na chi kha ma ta. Alanga chu chi ding a nung pui gu. Cha chu i na. Ai ki na. Ka chi na. Si si va king si na ho, excursion ni chi na lo na. Cha chu mo la cross la kitun cha chu thanop jing yang hi lo chu. Cross mo la a chu chu. Pakai na. Nam na ki Am. Tahi thang chani la counseling a na muna Pathen loupina na pun ding. GMFDI natong hi Pathen hi ja. Pathen in nahuhdoh hi chu. He na. Amen. Satan natoh na ko hilou ong sopi na. Min sei lep jong le nang na sei lep thei talou pi chu la. Pathen loupina chan ding lou bai ding nang jam ga bol ta chan na pha. Kichom pham lou. Praise the Lord. Okay. Na lungthim jing nalai am ka do. Thanam jing nalai am. Nom sel tam. Malaya na hin dan te kibang tam. Okay, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Sopi chi ta. Adam nalai am. Jing le kipa thu sei u te Pathen koma. Oh. Pathen koma. 11, 12 la. Sei ti ji tam ti sa. Ahin, hitabang in, GMFDI den choi, sa ka sei poi. Kei hi, a sei ding so, lasa ka hi in na. Mi tampi chu nei yang chu thong in tin, gospel bang, lasa bang kei poi na. Oh. Oh, okay, ama jala mi man, Pathen in tuna nan chei peh ta, tua sopi. Lai muna natong dinga Pathen in nadei ta, sa na chunga thil loupi thu na hei ni lo yong e. Oh, hallelujah. Thil loupi na sa na ding ni bo. Kipa me.